Ayo mas, 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year 2023. Hari ini, hari yang kau tunggu, bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah selalu yang ku beri. Bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga,
Oke, sak lagu. Satu lagu untuk panjenengan. Gedang kluthuk. Oke. Ini mbaknya spesial dari mbaknya, monggo. Ini mbaknya mana? Oh, enggak nyanyi. Oh. Tak pikir nyanyi. Ayo Apa, Mbak? kumpul bareng yuk. Lagunya Kita apa? goyang Oh, efek Mbak, gedang betul. kluthuk. Mumet. Oh gitu. Oh nggih. Mbak ketua yang baru. Ayo Mbak Ketua. Sini. Yo. Saya remaja Tama. Goyang. Amblas. Say. Gedang kluthuk. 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 Waduh. Aku termalah embo. Kadang tanpa lawo. Nanging aku nekat timbo. Mata pedes kabeh golek ombo godhong suro. Tanpa basa-basi ra kenal kata pekewo. Aku lali tenan nyatane ora kelingan. Mau bengi nyopo aku juga tidak paham. Koyone rong tuwa ning aku kok gampang lali. Awak teles kabeh opo aku jegur kali. Efek gedang kluthuk siramu mut mato-mato. Tak kira dangdutan jebul pitik padha kuro. Jiwa joget-joget goyang aku klogat-kloget. Ora wani nyeleh aku sanggup ayah penyet. Goyang gedang kluthuk. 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 Yo. Ayo goyang bocil-bocil. Cewek-ceweknya. Semangat bareng lagi yuk. Mbak, persiapan. Margoy. Aduh, tangi turu malah embo. Kadang tanpa lawo, nanging aku nekat timbo. Mata pedes kabeh golek tombo godhong suro. Tanpa basa-basi ra kenal kata pekewo. Aku lali tenan nyatane ora kelingan. Mau bengi ngopo aku juga tidak paham. Koyoke rong tuwa ning aku kok gampang lali. Awak teles kabeh opo aku jeger kali. Efek gedang kluthuk sirahmu mut manduk-manduk. Tak kira dangdutan coba pitik plodok kurung. Jiwa joget-joget goyangan ku kloget-kloget. Ora wani ngelek aku sanggup ayam penyet. Bareng yo. Aduh gedang kluthuk. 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 Terima kasih semuanya. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru 2023. Terima kasih atas kepercayaan Anda dari pemuda karakternya Cahya Remaja Tama. Arlaga Musik, kebareng Mental Wasilan. Terima kasih Tungo Tindonga. Juga terima kasih dari Mahesa Audio. Juga terima kasih dari GWI Live Streaming Production. Terima kasih kerjasamanya. Makin jaya, makin sukses, dan makin kompak selalu. Terima kasih. Mudah-mudahan bertemu di kesempatan yang lain dan bertemu di kesempatan yang akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.